वेलकम बैक स्टूडेंट्स। विशाल गुप्ता आपका टीचर। कैसे हो आप सब स्टूडेंट्स? इस वीडियो में मैं आपको सीए फाउंडेशन का जो सब्जेक्ट है बिजनेस लॉज का और बीकॉम का जो कमर्शियल लॉ के अंडर चैप्टर आता है द इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 उसका यूनिट नंबर 2 कंसिडरेशन कराने जा रहा हूँ। मतलब चैप्टर नंबर 2 कंसिडरेशन। ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं। व्हाट इज कंसिडरेशन? सो कंसिडरेशन इज द प्राइस एग्रीड टू बी पेड बाय द प्रोमिसी फॉर द ऑब्लिगेशन ऑफ द प्रोमिसर। ठीक है, द वर्ड कंसिडरेशन वॉज डिस्क्राइब्ड एज अ वैल्यूएबल कंसिडरेशन, जिसकी कोई मूल्य होगा इन द सेंस ऑफ लॉ। लॉ की नज़र में मे कंसिस्ट ईदर इन सम राइट, इंटरेस्ट, प्रॉफिट और बेनिफिट एक्रूइंग टू वन पार्टी दैट इज प्रोमिसर और फॉर बेरेंस डिटर्मिनेट लॉस और रिस्पॉन्सिबिलिटी गिवन सफर्ड और अंडरटेकन बाय द अदर। ठीक है जी। So consideration is an essential element of a valid contract without which no single promise will be enforceable. It is term used in the sense something in return. Section 2 define consideration as follows. When at the desire of the promiser, the promisee or any other person has done or abstained from doing or does abstain from doing or promises to do or abstains from doing something, such an act or promise is called consideration for the promise। ठीक है जी। तो मतलब क्या हुआ सेक्शन 2 के अकॉर्डिंगली कि जब एट द डिजायर ऑफ द प्रोमिसर, जैसा कि प्रोमिसर चाहता है, मतलब जो प्रॉमिस करना चाहता है, ठीक है, जो ऑफर कर रहा है प्रॉमिस को, द प्रोमिसी और एनी अदर पर्सन हैज़ डन, उसने कोई काम किया है या उसको मना किया है कोई काम करने को, रोका गया है कोई काम करने को, और डज और एब्सटेन्स फ्रॉम डूइंग प्रॉमिस, कोई प्रॉमिस को पूरा कर रहा है या उसको ना पूरा करने का प्रॉमिस भी कर रहा है। ठीक है जी। और एब्सटेन फ्रॉम डूइंग समथिंग, सच एन एक्ट और एब्सिस्टेंस और प्रॉमिस इज कॉल्ड कंसिडरेशन, और उसको हम क्या बोलेंगे? कॉल्ड कंसिडरेशन फॉर द प्रॉमिस। ठीक है जी। एनालिसिस ऑफ डेफिनेशन ऑफ कंसिडरेशन क्या है? कंसिडरेशन इज एन एक्ट डूइंग समथिंग। कंसिडरेशन इज एब्सटिनेंस, अब्सटेन फ्रॉम डूइंग समथिंग। ये किसी को कुछ रोकने के लिए भी हो सकता है, कि कोई काम मना करने के लिए भी हो सकता है। कंसिडरेशन मस्ट बी एट द डिजायर ऑफ द प्रोमिसर। कंसिडरेशन मे मूव फ्रॉम प्रॉमिस और एनी अदर पर्सन, प्रोमिसी। ठीक है जी। कंसिडरेशन मे बी पास्ट, प्रेजेंट एंड फ्यूचर। Thus, from the above, it can be conclude that consideration promise in performance that parties exchange with each other. Form of consideration is equal to some benefit, right or profit of one party, some determined loss or forbearance to the other। ठीक है गाइस, ये क्या आ गया? कंसिडरेशन। तो हम आगे आगे डिस्कस करते हैं कि लीगल रूल्स क्या है रिगार्डिंग कंसिडरेशन। तो गाइस सबसे पहला है पॉइंट, कंसिडरेशन मस्ट बी मूव एट द डिजायर ऑफ द प्रोमिसर। जो कंसिडरेशन है मस्ट बी ऑफर्ड बाय द प्रोमिसी और द थर्ड पार्टी एट द डिजायर और रिक्वेस्ट ऑफ द प्रोमिसर। दिस implies return element of consideration. Contract of marriage in consideration of promise of settlement is enforceable. Contract of marriage भी enforceable होते हैं। An act done at the desire of the third party is not consideration. Consideration may move from promisee or any other person. In India, consideration may proceed from the promisee or any other person who is not a party to the contract. The definition of consideration as given in section 2D makes that proposition clear. According to the definition, when at the desire of the promiser, the promisee or any other person does something, such an act is consideration. ओके और दूसरे शब्दों में क्या कहा जा सकता है? देयर कैन बी अ स्ट्रेंजर टू ए कंसिडरेशन बट नॉट स्ट्रेंजर टू ए कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, कोई स्ट्रेंजर कंसिडरेशन दे सकता है पर स्ट्रेंजर कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट नहीं हो सकता। उसके बाद थर्ड पॉइंट है, कंसिडरेशन में बी पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर। इन ऑर्डर टू सपोर्ट अ प्रॉमिस, अ पास्ट कंसिडरेशन मस्ट मूव अप बाय अ प्रीवियस रिक्वेस्ट। It is a general principle that consideration is given and accepted in exchange for the promise. But in the event of the services being rendered in the past at the request or the desire of the promiser, the subsequent promise is regarded as an admission that the past consideration was not gratuitous,
मतलब उसका थैंक्स करने के लिए जो पैसे दिए गए वो नहीं होगी, ठीक है जी। एग्जीक्यूटेड एंड एग्जीक्यूटरी कंसिडरेशन, अ कंसिडरेशन which consists in the performance of an act is said to be executed. When it consists in a promise, it is said to be executory. The promise by one party may be the consideration or an act by some other party and vice versa. Fifth point क्या है बेटा? Consideration need not be adequate. Consideration need not be any particular value. किसी particular value नहीं उसकी होनी चाहिए कोई. It need not be approximately to equal to the value of the promise for which it is exchanged, but it must be something which the law would be regarded having some value. जिसको law माने कि इसकी कुछ value होनी चाहिए, वो consideration मानी जाएगी. Something in return need not equal to the something given. इट कैन बी, मतलब इसका यहाँ एग्जाम्पल हम एक गाड़ी का दे सकते हैं कि आपने किसी से कोई कार खरीदी और आपने उसको 50,000 दिए, गाड़ी चाहे 2.5 लाख की थी, अगर वो लीगली वो मान जाता है उस चीज़ पे तो लॉ में ये इन्फोर्सेबल है, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि उसकी पूरी वैल्यू भी हो, ठीक है। इट कैन बी कंसिडर्ड एज अ बैड बार्गेन, ये बैड बार्गेन भी हो सकता है दूसरी पार्टी के लिए। इट मे बी नोटेड इन दिस कंटेक्स्ट दैट एन agreement to which the consent of the promiser is freely given is not void merely because the consideration is inadequate, मतलब consideration अगर पूरी नहीं है तो वो void नहीं है, but as an exception if of it is shockingly less and other party allies that his consent was not free, then this inadequate consideration can be taken as an evidence in support of this allegation. हाँ, दूसरी पार्टी ये इल्ज़ाम लगा सकती है कि उसको ये कंसिडरेशन पूरी नहीं मिली, इसका मतलब उसको दबाव डाला गया ये कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। उसके बाद 6 पॉइंट है परफॉर्मेंस ऑफ व्हाट वन इज लीगली बाउंड टू परफॉर्म। The performance of an act by a person who is legally bound to perform the same can't be consideration for a contract. Hence, a promise to pay money to a witness is void, for it is without consideration. Hence, such a contract is void for want of consideration. Similarly, an act by a client to pay his consent after the latter has been engaged a certain sum over and above of the fee in the event of success of the case would be void since it is without consideration. But there are where a person promises to do more that he is legally bound to do, such a promise, provided it is not opposed to the public policy, is a good consideration. It shouldn't be vague or uncertain. Right? Oh, चलिए 7th point, consideration must be real and not illusory. मतलब कोई हवा में बात नहीं होनी चाहिए, कोई ऐसी चीज़ नहीं होनी चाहिए जो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। Consideration must be real and must not be illusory. It must be something to which the law attaches some value. If it is legally or physically impossible, it is not considered valid consideration. Consideration must not be unlawful, immoral, opposed to the public policy. Only presence of the consideration is not sufficient. It must be lawful. Anything which is immoral or opposed to public policy also can't be valued as valid consideration. Next, suit by a third party to a contract. कौन है जो थर्ड पार्टी जो कॉन्ट्रैक्ट को अपना केस डाल सकती है, ठीक है। Now, under the Indian Contract Act 1872, the consideration for an agreement may proceed from a third party. The third party can't sue on contract. Only a person who is party to a contract can sue on it. सिर्फ जो पार्टी है वही sue कर सकते हैं, ठीक है जी। Thus, the concept of stranger to a consideration is valid and is different from the stranger to a contract. The rule has some exceptions. Stranger to a contract can't sue is known as the doctrine of privity of contract. In other words, even a stranger to a contract may enforce a claim in the following cases. In case of a trust, a beneficiary can enforce his right under the trust, though he was not a party to the contract between the settler and the trustee. Number 2, in case of a family settlement, if the terms of the settlements are reduced,
into writing, the member of the family who originally had not been the party to the settlement may enforce the agreement in the case of certain marriage contracts and arrangements. A provision may be made for the benefit of a person. He may file the suit though he is not a party to the agreement. ठीक है जी. और नेक्स्ट क्या है? इन केस ऑफ असाइनमेंट ऑफ ए कॉन्ट्रैक्ट, when the benefit under a contract has been assigned, the assignee can enforce the contract, but such assignment shouldn't be involved in any personal scale, acknowledgement or estoppel, where the promisor or by his conduct acknowledges himself as an agent of the third party. It would result into a binding obligation toward the third party. ठीक है जी. 6 पॉइंट क्या है इसका? इन केस ऑफ convenient running with the land. ठीक है. The person who purchases the land with the notice that the owner of the land is bound by certain duties affecting land, the covenant affecting the land may be enforced by the successor of the seller. And the 7th point, contract entered into through an agent. अगर किसी एजेंट के थ्रू कॉन्ट्रैक्ट में आया है, the principal can enforce the contracts entered by the agent where the agent has acted within the scope of his authority and in the name of the principal. Validity of an agreement without consideration. The general rule is that an agreement made without consideration is void. In a valid contract, consideration is very important. A contract may only be enforceable when consideration is there. However, the Indian Contract Act contains exceptions to this rule. In the following cases, the agreement though made without consideration will be valid and enforceable. Right? वो कौन से हैं? पहला है natural love and affection. It must be made out of natural love and affection between the parties. Parties must stand in near relationship to each other. ठीक है. It must be in writing. It must also be registered under the law. A written and registered agreement based on the natural love and affection between the parties standing in near relation, for example husband and wife, to each other is enforceable even without consideration. Compensation for the past voluntary services. A promise to compensate wholly or in past a person who has already voluntarily done something for the promisor is enforceable under section 25(2). In order that a promise to pay for a past voluntary services be binding, the following essential feature must exist. The services should have been rendered voluntarily. The services must have been rendered for the promisor. The promisor must be in existence at the time when the services were rendered. The promisor must have intended to compensate the promise. And number 3, promise to pay time-bearer debt, where promise in writing signed by a person making it or by his authorized agent is made to pay a debt beared by limitation, it is valid without consideration. Agency. According to the section 185 of the Act, no consideration necessary to create an agency. Completed gift. In case of the completed gift, the rule no consideration, no contract doesn't apply. Gifts doesn't require any consideration. Bailment. No consideration is required to affect the contract of bailment. Bailment is the delivery of good from one person to another for some purpose. This delivery is made upon a contract that post accomplishment, the goods will either be returned or disposed of according to the direction of the person delivering them. No consideration is required to affect a contract of bailment. Okay? Or charity. If a promisee undertakes the liability to promise to a person to contribute to charity, there is a contract shall be valid. ठीक है जी. और ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड माना जाता है और इसमें कोई सी कंसिडरेशन की जरूरत नहीं होगी डेफिनेटली.
ठीक है जी। तो गाइज ये चैप्टर यहीं पे कंप्लीट होता है कंसिडरेशन वाला। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। मैंने बहुत बड़ी बड़ी बुक्स को सारे एग्जांपल्स के साथ इसमें नहीं बनाया, सिर्फ जो मेन चीज़ें आपको याद करने वाली हैं, नोट्स बनाने वाली हैं, उसी पे फोकस किया है। ठीक है जी। आप इसी तरह मेरे चैनल को देखते रहिए और अगले चैप्टर्स कंप्लीट यहीं से कर लेना मेरे साथ। ओके जी, डन।